Tamasa tanü osang agütsür. Osang azünger, Sengküm Longkumer. Osang tongtitem yamai lir. India linüki takok balala anguba nung, shilem tulutiba agibaji nübur nükla lir ta Ato Kilonser Narendra Modi-i ashir. Union Minister for Science and Technology Dr. Jitendra Singh-i COVID booster vaccine tenüng agi GEM-COVAC-Home ta asüba sayatsü. Aser Nagaland sorkari Centre-i bendangba Eastern District terokpur asoshi Autonomous Council indang jembiteptsü aser asüngdangyim balala agitsü atema senden ayonger. Osang tapensa yamai agütsür. Ato Kilonser Narendra Modi India o US na tsüngda tesendaktep ya züba ka dang masü saka ibai akangjungshitep, tejungnetep aser mulungtok tesendaktep ka lir ta metetdaktsü. Washington nung US India Strategic Partnership sentong nung jembidang India nunger takok balalaji pei nüburtem takineba aser nükla ajanga ataloker ta aser ashi aser ibai America nunger mangdang tena putepa lir ta ashi. Pai sa linük ana tsüngda amalitep tali akangshia linük ana prongla renloktsü asoshi merangtsü ajungshi. Modi-i ashiba agi India-i sen dollar billion 125 alang kiyojen balala yangerba asoshi amshidaki ta metetdaktsü. Business mesüra tanga shishilemba maparen mela mela inyaktettsüji par sorkar temulungtetba aser ajaki metet ama kodang India azük arudir alima rangben azük arur ta shisem. Ato Kilonser ya ashiba agi India nung hopta shia university tasen ka lapoker, anogo asem tsüngda nung Atal Tinkering Lab yanglur, anogo ana tsüngda nung college tasen ka lapoker, anogo shia ITI ka lapoker aser küm shia IIM aser IIT tasentem lapoker. Modi item kaket rujudem nungi adokba tashi temetetertemi alima rangben terenlok asoshi mapa inyaker ta ashi. New Delhi nung Union Minister for Science and Technology Dr. Jitendra Singh-i yashi mRNA dak ajemdaker yangluba COVID booster vaccine GEM-COVAC-Home sayatsüogo. Iba vaccine ya India nung mezüngbuba COVID indang Omicron variant anema adokba booster vaccine alitsü. Iba booster vaccine ya shirnoki Covaxin mesüra Covishield ajem anaben tashi agia alirtemi agitettsü akoktsü ta ashi. Iba vaccine yagi India nung tesem balala nung center 20 shi nung tetendangba akadang junga mapa inyakba agi ajitetogo ta metetdaktsü. GEM-COVAC-Home ya ajem maketba thermostable vaccine lir aser India tesem ajak ayimsanga pelenshitsü akoktsü ta ashi. GEM-COVAC-Home ya Drugs Controller General of India ajanga COVID Omicron variant anema amshitsü rongdak temelaba agütsüogo aser COVID Suraksha ta asüba mapa tong ajanga iba mozü ya pelenshitsü ta metetdaktsü. Nagaland sorkari center tetuyuba nung state nung Eastern District terokpur asoshi Autonomous Council tentettsü indang jembishinütsü asoshi senden ayonger. Principal Secretary Home ajanga iba sendenji Kohima nung State Banquet Hall nung June 32 ka agu tesadang nungi agitsü ta metetdaktsü. Chief Minister, Deputy Chief Minister, Speaker, Ministertem ajak, Lok Sabha aser Rajya Sabha MPtem aser state sorkar tenzüker taintem ajak iba senden nung atentsü. Sorkari advisortem Noke Wangnao, K Kongam Konyak, S Keoshu Yimchunger, Z Nyuseto Nyuthe, W Chingkang Konyak, Keosumio Yimchunger, Sethrongkyu aser MLAtem, A Nganye Konyak, Naiba Konyak, C Kipili Sangtam, B Longon, Chewinga Sep, Y Mangkao Konyak, B Pangtik Phom, A Pongshi Phom, Y Lima Onenchang, Ingti Choba, Beni M Lamthiu aser C Manpon Konyak nunger dang iba senden nung atentsü temepishiba agütsüogo. Maneni Central Nagaland Tribes Council aser Tenyimi People's Organization nungi tiri anir züngsem asemsem aser tribal hohostem 12 nungi züngsemtem iba senden nung atentsü ta metetdaktsü. Union External Affairs Minister Dr. S Jaishankar-i ashiba agi India-i yaktadang Passport Seva Program 2.0 tianglulokba tasen balala tener tenzüka aotsü sentong renemtar ta ashi. Yashi Passport Seva Diwas sentong nung jembidang Dr. Jaishankar-i passport mapa balala takaraba, tajungtiba aser temelaba agi inyaktettsü asoshi meranga inyakba indang lemsatep. Iba mapa tasenba ajanga nüburtem asoshi passport yangluba aser anguba mapa tezübaba akümtsü timla ayur ta ashi. Ibai Akashvani Kohima nungi maneni tanü osang agütsür. Nenoki maneni iba kasa osang ya News on Air app aser YouTube channel AIR News Kohima nunger nung angatsü akok. Union Kilo Kilonser Amit Shah-i yashi party ajak nungi lenirtem den New Delhi nung Manipur tensa indang jembitsü asoshi senden ka pai mendensa kaogo. BJP President JP Nadda, Parliamentary Affairs Minister Pralhad Joshi, Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma, TMC lenir Derek O'Brien, Shiv Sena lenir Priyanka Chaturvedi, RJD lenir Manoj Kumar aser CPIM MP John Brittas nungertem aser tanga party lenirtem aten. Senden sülen osang bener den den jembidang BJP lenir Sambit Patra-i ashiba agi Home Ministry ajanga iba senden nung kechi ajanga iba mepet mesü ya atalok aser sorkari tang tashi nung ibaji azüoktsü asoshi kechi kümala maparensa inyaker item indang rasa ashi ta metetdaktsü. Paisa party tebendang toktsür lenirtem ajaki tebilemba balala lemsatepogo ta ashi. Jokorla ita ka ser tesadang ka shi North East state nung aliba iba state nung mepet mesü mesangjemi lir. Shah-i iba taoba ita Manipur sendanga nübur lenirtem balala ajurua yimjung asoshi mepeshiogo. Paisa rara anentsü asoshi temulungba pangjemba anema shirnoki inyakdir item ajak tapet temerenshi agütsütsü ta metetdaktsü. Yashi woka nung anogo ana asoshi akaba angupur anepaluyim aser angu metsütsü indang shisalen toyu sentong ka tembanga kiogo. District Fishery Officer Peren C. Dori Yanthan-i angupur ibaji koda aleper yokya yokjitsü indang tesayuba den iba ama angu anepaluba ajanga tayokdak tesemtem aser nung angu aser angu tena yangluba chiyongtsü peria angutsü ta ashi. Laisa iba ama anepaludang, iba ama angu anepaludang merokmeju aser tim oset balala amshiyim indang ashiba den iba tesayuba ajanga Wokha District indang One District One Product angu indang tali tashi ichitsü ta ashi. Iba shisadok den sentong ya Department of Fisheries and Aquatic Resources Kohima, TRE den District Administration Wokha ajanga ayonga aka. Indian Space Research Organisation ajanga Meghalaya nung akaba University of Science and Technology, USTM nung Space Science and Technology Awareness Training START ta asüba mapa agitsü asoshi shim. Iba sentong agiba mapang alima kaba temang nüngmangtem indang tesayuba balala den tzü mopung aser petenu penzü mopung aser anü alima tesendaktep aser oset balalatem sayaba alitsü. Oset balalatem Indian Academy aser ISRO Center balala nungi mongintemi bener arua amenoker tesayuba alitsü. North East ajunga nung USTM ya dang START sentong PG aser final year UG nungertem asoshi agitettsü atema shim. Physical Science kaketshirtem North East nung alirtemi iba nung angati shilem agitsü akok. Ibai hopta asem tashi agitsü sentong lir. Yashi Indira Gandhi Stadium Kohima nung Nagaland Olympic Association-i Olympic anogo nungtem nung asentepa ayonga agiogo. Secretary General Nagaland Olympic Association Abu Metha-i iba sentong ajanga Olympic maparen shisangba dang masü saka pei temang anepaluba aser anema alitsü yimyim tajung lir ta ashi. Asayartem küm tatazük balala lemsar shilem balala agi, aser asayartem ajak agi 434-i shilem agiogo. North East Zone Cricket Team asoshi Duleep Trophy mi 2023-24 atema temernemshiba sentong ka Nagaland Cricket Academy, Sovima, Chumukedima nung Nagaland Cricket Association-i ayonga agiogo. Asayartem tanü Bangalore alutsü aser iba nungtuku tetokteba M Chinnaswamy Stadium nung June 28 nungi July 1 tashi North Zone purtem den asayatsü. Parnok rongnung, Tanishisang Jonathan Rongsen, teyariteper pezü aser asayartem parnok ajak agi 15-i iba asayar nung shilem agitsü. Osang tongtema osang tongtitem ken lepshir. India linaki takok balala anguba nung shilem tulutiba agibaji nübur nükla lir ta ato külenser Narendra Modi ashir. Union Ministry for Science and Technology Dr. Jitendra Singh COVID booster vaccine tenüng agi GEMCOVAC-Home ta asüba sayatsü. Aser Nagaland sorkari center-i bendangba Eastern District trokpur asoshi Autonomous Council indang jembiteptsü aser asüngdangyim balala agitsü atema senden ayonger.